kan. Bék sampai jeuet keu fitnah. Ha, nyan lôn sampaikan. Lôn jeuet lôn cok Al-Quran, lôn sumpah lagée nyoe keuh cerita nyang lôn sampaikan, hana meuleset meusipadi. Lôn jeuet lôn jaweueb. Lagée nyan Teungku Ronald nyang jeuet lôn sampaikan. Nyang droeneuh agak bacut-bacut peugah masa Teungku Syeki hana teupeue, Abu dipasok lam becak nyan, dan kemudian pakon, kemudian Doktor Seni hana göt lé ngon lôn. Lôn nyang seupôt jih lôn hana göt ngon Abu. Kon Abu hana göt ngon lôn. Pakon hana göt? Lôn han sagai-sagai lôn tem keutika ka jiplueng dari tujuan nyan ban karakter Teungku Syeki. Lam becak deungon peunoh bendera, dan artinya lôn hana peran sapeue untuk mengatur Abu, karena lôn han jeuet toe sinan. Seperti nyan apa lôn jelaskan nyan. Pakon han jeuet toe? Karena lôn hana setuju Abu keunan u Meulaboh. Akhé jih nyang kontrol Abu hana lé lagée lôn kontrol phon. Meunyoe kontrol phon, soe mantong nyang muphom ngon Abu harôh lôn pusoe soe lé. Baik beurangkasoe hana meusti lôn cerita. Mandum harôh lôn teupeue lé. Baru jeuet lôn tamong lam kama Abu. Tapi setelah Meulaboh, lôn hana lé. Hana lé ka lepas tangan lôn inan, karena ka dimat oleh ureuëng laén. Sampai Ari Padilla, Yusda, geutelepon lôn nyan Teungku Syeki lôn titip Abu bak droeneuh. Bék sampai Abu eunteuk akan diba ho laén, di gob laén. Nyan meunyoe nyan memang beutôi keusalahan lôn keutika lôn hai lôn jaga Abu sampai keu woe keudua. Tapi lôn telepon, nyoe lôn ka lepas. Karena lôn nyang lôn inginkan Abu woe keunoe u Pidie, tapi woe keudéh Meulaboh. Nyang keudua, karena rencana di Tiro noe keuneuk peudua gobnyan. Tapi deungon alasan Abu bék sampai geutanyoe tajak mita lawan inan, bah tawoe, karena ka ipersiapkan peuti KPA tu. Dipersiapkan untuk jadi masalah lah. Kamu woe Pidie. Maka digeser lah Abu, woe keudéh Meulaboh. Nyang meunan lah cerita jih. Jadi, nyang lôn peugah terus terang inoe, berarti lôn kon lôn nyang kemudian lôn jak rekayasa untuk pih Meulaboh. Nyan cok Al-Quran, bék jeuet keu fitnah lôn. Ha, nyan bék jeuet keu fitnah keu lôn. Ha, dan lôn hana lôn cerita panyang lom, pakon kemudian Abu hana lé sajan lôn, lôn harôh lôn tarik diri. Ha, dari nyan, karena ureuëng laén dum nyang sampéng Abu, na Teungku Marzuki, na teungku-teungku laén lah dum, nyang watée nyan gohlom na, nyang na lôn Teungku Zahrul, Teungku Mansur di Malaysia, nyang dong bak lhée, tapi nyang dong ikeue that nyoe Syeki nyoe. Nyang dong ikeue that watée woe phon. Jadi lôn kira meunan mantong jeuet lôn sampaikan Teungku Ronald, bék sagai-sagai neupeugah droe, pakon Syeki ureuëng hana lé sajan Abu, karena na masalah sesuatu, hana, lôn tarik diri, karena hana lagée kamoe mupakat awai. Nyan hana peureulée lôn cerita. Karena mupakat awai Abu tetap hanya rekonsiliasi dan Abu bék na sagai-sagai lam pikeran Abu untuk jeuet keu wali nanggroe sinan. Tapi setelah nyan lôn kalon na pernyataan-pernyataan nyan untuk lam tulisan gobnyan, semoga rentetan jih susunan, dari susunan nyan, berarti setelah nyan ka lheueh susun bak Teungku Haikal nyang na tulisan ka dijelaskan dalam majlis GAM nyan menceritakan tentang apabila wali hana soe meugantoe nyan ka lheueh na lam catatan. Jadi nyan jeuet lôn sampaikan. Bék sampai jeuet keu fitnah. Ha, nyan lôn sampaikan. Lôn jeuet lôn cok Al-Quran, lôn sumpah lagée nyoe keuh cerita nyang lôn sampaikan, hana meuleset meusipadi. Lôn jeuet lôn jaweueb. Lagée nyan Teungku Ronald nyang jeuet lôn sampaikan. Nyang droeneuh agak bacut-bacut peugah masa Teungku Syeki hana teupeue, Abu dipasok lam becak nyan, dan kemudian pakon, kemudian Doktor Seni hana göt lé ngon lôn. Lôn nyang seupôt jih lôn hana göt ngon Abu. Kon Abu hana göt ngon lôn. Pakon hana göt? Lôn han sagai-sagai lôn tem keutika ka jiplueng dari tujuan nyan ban karakter Teungku Syeki. Teungku Ronald. Jadi bék sampai eunteuk jeuet keu masalah baru lom. Lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan, semoga ureuëng droeneuh memahami, teuntée mungkin na nyang kureueng, nyan keuh karena buru-buru tapeugah haba laju. Tenang, tenang, Pak Pres. Tenang, tenang, Bang. Pak Syeki, Pak Syeki. Tinoe hana takheun keudroe bunoe. Cuma droe juru kunci po Abu. Ya, bah, logika jih ka meunan. Tapakai ilmu akal mantong. Masalah Cik Sun lôn untuk, oh, masalah Bandarul untuk, tadi ureuëng nyang telepon lôn. Ya, bah. Ipolonia ke, Ipolonia. Teungku Ronald, ureueng Aceh, Teungku Ronald. Ya. Jadi galak that mufitnah-mufitnah. Lôn korban su di dalam kondisi nyoe. Ketika nyan lôn dipeusalah, mungkin lôn hana lôn lupa soe nyang peusalah lôn. Ha? Tapi di lôn, lôn tarék diri, karena lôn ureueng jih, sikap jih lôn kheun bak Abu, janji bak Abu, tanyong bak Abu, lôn peugah Abu, woe keunoe bèk jak mita jeuet keu wali. Karena droe hana jalur jeuet keu wali. Abu jeuet keu wali di pengasingan meugantoe Allahyarham Teungku Hasan Tiro. Titik Abu nyoe lagèe nyan, jeuet. Meunyoe jeuet lagèe nyan, lôn di garéh depan. Karena lôn teupeue, Abu hana mungken jeuet keu wali nanggroe, karena hana jalur AA. Kon lôn hana setuju sibeutôi jih, karena lôn teupeue politik Indonesia nyoe, bahwa Malik Mahmud nyoe adalah memang ureueng nyang dipelihara, harus jih. Meunyoe Doktor Sanny ureueng carông, hana mungken untuk bisa berubah konsep nyan, meunyoe Doktor Sanny jeuet keu wali nanggroe. Jadi nyoe keuh nyang lôn maksud Teungku Ronald, nyoe kon persoalan laén, ulôn hana galak ketika na ureueng nyang manfaatkan Abu, digiring keunoe, digiring keudeh. Watèe na lôn, walaupun lôn aneuk miet, inong Abu, lôn nasihati Abu, lôn kontrol Abu, bèk meunoe, watèe jak meurumpok gob Abu, bèk jak-jak meupecak, lalu pakèk jas Abu, jak tarumpok, harôh meurumpok inoe, hanjeuet jak keunoe keudeh, meunan lôn hana memang, Abu sampai jipeuék bak-bak Metro Mini. Nyan ban memang. Tapi apa boleh buat? Memang kemudian Abu memang mungkin leubeh nyaman ngon ureueng laén daripada ngon lôn kan. Nyan hana peureulèe lôn panyang Teungku Ronald. Nyoe nyan lôn panyang sayang Abu tu. Karena Abu ureueng jih, sebelum jih hana geuinginkan lagèe nyan, karena ureueng-ureueng di samping nyang ingin bèk narôh lôn. Kon Abu sebelum jih. Lôn lakèe meu'ah, lôn larat. Nyoe keuh ureueng Aceh, Teungku Ronald. Ketika nyan na saja ureueng cemburu, karena Teungku Syeki mungkin, ya, anggaplah ulôn konsisten ulôn. Lagèe na lôn peugah, lagèe lôn peugah, meunan lôn peubuet. Hana balik-balik sampai detik nyoe lôn. Lanjut, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenang, Bang. Bèk emosi. Bèk emosi. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, Bang. Haji Ismail, Rahmat, Teungku Ronald, Masri, Adifa. Ya, ya, Abang. Jeki, selamat pagi. Lôn nyang peureulèe telepon lôn baleuh keunoe meuguréng. Awak droeneuh hom nyoe. Kuat guréng keunoe na tinggai ibu nyoe. Silakan, silakan. Cocok, Wak. Jadi, lôn tanggapi bacut, masalah wali na geuteupeue peue hana. Dari watèe lôn u Banda Aceh, lôn jeuet keu ureueng jijik tah Bang Batiar dan juga supir gobnyan dan ureueng kawal gobnyan. Jadi, meunyoe peukara wali hana geuteupeue, meunyoe meunurot lôn wali geuteupeue. Cuman wali hana geutamong dalam bak duek bak meja perundingan. Jadi dalam gedong, dalam teumpat nyan wali na inan. Óh lheueh nyan watèe wali woe phon, keubeutulan lôn tim Brensa nyang jemput bandara, lôn keuh nyoe nyang peusapat ubé na. Ubit that tu, Bang Prota. Aja rada kongsi beda inang ko. Lôn kupeugah. Lanjut, lanjut. Nyoe kiban? Ka, ya, ka garang. Ka hi betul. Ya, baru, ya, baru. Jadi watèe wali woe, lôn keubeutulan ring sa. Teuh ring sa jeuet tamong bak u bandara, langsong bak ring pesawat. Jadi nyang peusapat paspor wali, paspor ureueng nyoe mandum nyang keu lôn. Nyang teujok bak imigrasi. Jadi ketika na padum boh momen nyang lôn kalon ilôn, wali geuteupeue perdamaian nyoe. Geuwoe Aceh karena ada perdamaian, kon karena merdeka. Cuman, peue nyang geumeuheuet lé wali, pakiban beuntuk perdamaian hana muphom lôn. Ha, jadi nyan bak lôn ilèe. Jadi, meuseukot keu Teungku Husaini Hasan. Ilôn meujadi tanda tanya aku cit. Teumasok lagèe Teungku Ronald. Hai lôn hana kukalon, hana kumeurumpok, cuma kupantau saja Rio. Nyang meulekat erat watèe peuet Teungku Husaini woe, na kheueh Teungku Syehki. Sampai lagèe geupeugah Syehki bunoe Meulaboh. Nyan tapantau cit, tateupeue na ureueng bithèe, bithèe idéh. Ya. Watèe peukeulileng ngon becak nyan deungon bendera merah putih, bèk na salah lôn. Goyong meunan Syehki. Ya, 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 ya. Meunyoe informasi nyang lôn teumé bèk jeuet keu fitnah Syehki, droeneuh na i Meulaboh. Na, beutôi lôn na i Meulaboh, tapi lôn nyusul. Karena lôn hana troh até, walaupun lôn hana lôn jak, lôn hana troh até. Kan, ka beutôi. Tetapi meunoe. Ijih kan, nyang lôn peugah. Hai mungken dari pergaulan meuturi ureueng. Watèe wali woe keunoe, Mualem peurintah khusus bak lôn. Lewat Geubatèe. Dan nan deungoe keudroe, lôn pantau sabe watèe pat pergerakan wali nyoe, lôn hana tom toe nan. Tapi lôn na dalam lingkaran nyan untuk memantau ureueng laén. Ka lheueh bunoe nyoe meunoe, meunoe, meunoe. Maka jih lôn Syehki kupeugah laju. Hai, awai kulakèe ma, ilôn curiga keu droeneuh. Nyoe secara pribadi lôn peugah kan? Kon curiga jeuet, tudoh nyang bèk, tapi di lôn untuk lôn klarifikasi droe, cok Al-Quran lôn sumpah lôn hana lôn teupeue sapeue tentang persoalan nyan dan lôn hana untuk menjebak Abu. Tapi, tiba-tiba memang kana becak nyang na merah putih. Arti jih lôn hana isu, hana konsep, hana planning untuk lagèe nyan. Karena lôn hana lôn teupeue sapeue. Pakon jeuet keu fitnah keu lôn? Nyoe aneh ni. Buka, jalôn tanyong bak droen Syeki. Ketika Abu jipék lam becak, posisi Syeki pat? Lôn di Meulaboh, tapi hana lôn teupeue persoalan nyan ka disiapkan. Tapi lôn hana lam program lôn sajan Abu, aja foto-foto lôn. Karena nyoe hana lôn peugah, karena lôn hana lôn tem. Hana lôn tem lé ketika Abu ka Meulaboh. Oke, oke. Uroe Abu dipék lam becak lé awak ureueng nyan, lôn deungoe na teulibat lagèe si Ronald peugah peta nyoe. Syeki na Meulaboh bak uroe nyan? Bak jeuem nyan? Na, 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 lôn kan, na lôn. Oke, ka jeuet. Nyang lagèe lôn tanyong bak droeneuh. Jadi nyoe sementara lé. Jadi meunoe Teungku Prosa, semoga ureueng laén bèk merasa diinterogasi lôn, karena lôn ureueng nyang sangat sayang keu Abu. Lôn ureueng nyang di garis depan untuk po Abu, dan lôn sama-sama Abu dari di Australia maupun sampai lôn ka trok u Jakarta. Jadi arti jih lôn nyoe memang beutôi-beutôi ureueng nyang lôn tem maté deungon Abu. Hana mungkin lôn jak jeubak Abu nyang membuat Abu jatuh. Justru nyan lôn nyang menyakitkan kejadian nyan. Bèk salah memahami diinterogasi lôn. Jadi nyoe nyang lôn maksud Teungku Prosa. Bèk no, Syeki, Syeki. Nyoe kon masalah salah memahami. Droeneuh peugah siap maté untuk Abu. Lôn watèe Bang Batiar woe nyan kon sampai mantong beureutoh udeh. Pat keujadian lé Pantai Labu bak cok-cok péng bak irigasi nyan. Ikheun lé Mualem bak lôn, Petrus, kon Petrus keu ureueng khom. Nyan bak ka jaga Bang Batiar, meunyoe Bang Batiar ka, peureukhon jih, peureukhon meunyoe Bang Batiar ka jih beurangkapeue, droe keuh tanggung jaweueb peunoh. Tanggung jaweueb, arti jih peunoh. Hana payah kupeugah lé. Meunyoe reubah Bang Batiar ka reubah. Siap reubah meukeue jih bukan Mualem. Nah, ilôn curiga droeneuh ketika droeneuh peugah bunoe droeneuh jaga Abu segala macam. Tapi ketika nyan, neupiyôh droeneuh. Lôn boh ngon Bang Bahtiar, trok si A, trok si B, dum putra manjeuet. Teungku Forsa, nyang woe keudua, nyan hana lam konsep lôn menjaga Abu. Karena nyoe nyang hanjeuet lôn cerita, maksud jih. Akhé jih lôn hana lé tanggong jaweueb terhadap peue-peue mantong nyang teujadi. Tapi lôn, lôn jak hana troh watée. Tapi ketika keucolongan na ureuëng nyang jeubak, nyan hana lôn tuoh, Teungku. Seandai jih watée nyan lôn mantong lagée woe phon, kemungkinan nyan jeuet jipeusalah lôn, karena lôn han ék lôn jaga kejadian jebakan nyan. Tapi itu kan memang lagée Teungku Haikal peugah, peue nyang ka membuat terlalu peue sinan, karena memang Abu Jamé dan kemudian na ureuëng laén nyang memainkan, soe nyang tuwoe awak Meulaboh nyan, lah lôn tuwoe nan jih, jih nyang mungkin nyang mengatur segala makan minum jak keunoe jak keudeh jih mengatur, tiba-tiba terjadi na konvoi becak, nyan lôn han ék lôn atasi, karena igoe ka ipeuduek Abu inan. Peue jeuet lôn tarék Abu, karena hanjeuet, karena lôn hana lam konsep pengawasan. Nah, meunan Teungku Forsa. Buka, droeneuh geuwoe keudua, droeneuh geuwoe keudua neupeugah droeneuh ka geujak u Meulaboh geuwoe pajan? Jak woe keudua, woe keudua. Woe keudua. Meunyoe droe hana lam pengawasan, nyan droe hana teupeue peue buet droe Meulaboh meunan? Di lôn han ék lôn kheun, walaupun lôn hanjeuet lôn jak kawai Abu di Ringsa, lôn teutap hadir, hanya untuk lôn nyang ikut-ikut di likot. Jadi, peue teujadi prang atau teujadi peue, lôn minimal na lôn teupeue peue nyang teujadi nyan. Lôn seubatas nyan, atau Abu sehat, atau Abu kiban, na lôn nyan. Tapi kon tanggong jaweueb di Ringsa, Teungku Forsa. Memang bék sampai keuanehan. Jadi, peue mantong keujadian Abu, akhé jih jipeusalah lôn. Nyang göt hana jipeubeutôi lôn. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi lôn hana tanggung jaweueb inan, lôn nyang jisorot di ureuëng nyoe. Padahai persoalan jih ureuëng nyoe hana habéh lôn teupeue. Nyoe nyang jeuet masalah. Hana, kamoe hana peureulée teupeue pih nyan. Cuma nyang peureulée saboh teuk, nyoe pertanyaan terakhir. Ketika woe keudua Meulaboh na tameureumpok droe dua na? Na tameureumpok peuet mata dua na atau meureumpok peugah haba? Watée nyan na sigoe-goe lôn ék, tapi lôn hanjeuet toe mengawasi dan setuju, lôn hanjeuet lôn peugah haba, hanjeuet lôn atur peue nyang peugah. Ilôn kon nyan lôn teurimong droeneuh. Ketika droeneuh jak u Meulaboh, woe keudua, Abu Husaini di Meulaboh. Droeneuh na pernah meureumpok dua aneuk nyan sagai peureulée jaweueb. Di lôn meunyoe untuk lôn duek, lôn pernah lôn ék sigoe bak ateueh gobnyan, lôn ék bak kamba gobnyan, sigoe nyan tok lôn treun nyang na sigoe. Kemudian lôn hana lé jeuet lagée biasa lôn phon, lôn atur, lôn ini, lôn itu. Oke, nyang keempat. Nyang pertanyaan ka jeuet. Berarti ka terjawab. Ka clear, eh? Oke, lanjut. Masalah. Nah, nyan masalah nyan, enteuk takupas kah? Nyang ka jeuet, nyan pun Teungku Syekhi mantong udeb, Abu pih mantong udeb, kah? Bèk lé buka ni lé, kah? Bèk lé neutiek lé, ka jra tu, kah? Jadi terkait masalah nyan, enteuk meunyoe na si Im, tahôi si Im, meunyoe na Abu, enteuk tahôi Abu, meunyoe memang ka hana Abu, meunyoe na Bang Zahrul sehat, Bang Zahrul tahôi Bang Zahrul, nyan teuk tahôi Teungku Syekhi, meunyoe taneuk tupat nyan. Ka nyoe Teungku Syekhi, jadi bèk jeuet. Beutôi. Lôn secara dilée, lôn ka lôn peugah, ya kan? Lôn siap, lôn cok Al-Quran, lôn hana sengaja dan memang na program, lôn jak data Abu, apalagi jak peuék Abu, nyan program di lôn, nyan hana. Tiba-tiba, lôn jijebak. Tiba-tiba jijebak, lôn hana lôn tutoe soe phon jebak. Karena lôn kon di Ringsa, nyan mantong. Jadi, terkait masalah Abu di Meulaboh, nyan Bang Ronald, Bang Prosa, dan rakan-rakan nyang laén, nyan teuk tapeutupat lom, peu kheueh takonfron ngon Abu, takonfron, peu kheueh harôh takonfron ngon Bang Zahrul, takonfron, peu kheueh harôh takonfron ngon si Im, mungkin meunyoe si Im hana tamuphom lah karena jiôh. Meunyoe memang peureulée takonfron, maksud lôn takonfron. Arti jih, lôn pikir pembahasan nyan supaya nak jeuet seimbang dan bèk merasa pih Bang Syekhi inoe sidroe, merasa dihakimi, diinterogasi dan lain sebagainya. Jih lôn pikir, hanjeuet tapeuklir ata nyan inoe. Nyang jeulaih ilée, ureuëng nyoe mantong udeb dan tameulakée beupanyang umu keu bandua, sehingga bèk jeuet keu saboh fitnah, bèk jeuet keu saboh rekayasa dan lain sebagainya. Jih nyan dikeue lôn pikir kan. Ya. Jadi, lôn pikir meunan. Teungku Haikal, saboh teuk, nyoe lôn hanjeuet lôn bicara secara umum nyang detail. Ya kan, nyan hanjeuet lôn bicara. Lagèe droen peugah, na nyang jeuet tapeugah, na nyang hanjeuet tapeugah. Tapi di lôn nyang jeuet lôn peugah menyangkut deungon peuék Abu di dalam becak nyan, ilôn lôn peugah dinoe laju. Lôn teubiet dari agama Islam, keutika nyan adalah rekayasa lôn untuk peuék Abu. Lôn teubiet dari agama Islam. Lôn teubiet. Seumoga ureueng droeneuh beu-yakini lôn sabe disudutkan, difitnah. Padahai lôn nyang berbuat sesuatu. Bang Jaki, bèk sampai meu'en akidah, Bang. Santai mantong. Santai. Santai, Ronald. Bang, bèk urusan masalah nyoe masalah berat. Karena dituduh, difitnah nyoe sangat bahaya. Tapi lôn harus lôn sampaikan. Tanggir, Bang. Tenang mantong. Bèk emosi meunan. Kon droeneuh emosi, idroe keuh mantong lôn kuturi tan droe keuh seutuju kiban droe keuh, tapi jeuet ka peugah nyoe bisa hana mungkin, Teungku Syeki hana geupeu, gobnyan ureueng keupeurcayaan Abu sa. Lôn peugah siphon. Tapi lôn ka lôn sumpah keu nyoe. Ilôn ka jeuet meusumpah han Teungku Ronald. Bahwa droe keuh yakini lôn bermasalah inan. Ka jeuet meusumpah han. Bang, ka, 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 Bang, Bang, tenang, Bang, tenang. Santai lé, landai. Panai-panai goe, goe, troh keunan ka geumeusumpah nyan ban ilôn gleh ureueng pusat kuyakinkan droe. Nyoe, Bang. Ilôn tiada. Ai, ilôn agama ku demi kuat peutimang ureueng sidroe. Peugah paham sidroe, tapi lôn kubela gobnyan mati-matian, tapi ujong difitnah lôn. Tapi lôn lagèe Haikal peugah, Pat. Takonfirm wali, takonfirm. Meugambar lôn, tapeugah haba, perlu. Ka, ka, ka.